mudwa mai ngida tohele guku. Tada mato thie. Kutilo kobole nyumba ya gufu. Gufu ile ku. Kuru tuliambataka na stairs. Na kinya kundu kwena clean. Nenyone te nyumba already. E bore heno. Ndu tigero kwa ya room igere. Ndu dende tuthie nyumba bed sita. Hai. Ndu ena room kuma igaba to support. Already ni dende dali hete mo. Osho ya dirodi. Utira dirodi we house. Osho dira dirodi. Dali hile mo ngima. Eh. Osho. Jai. Ni tokwe wa mathina ni mamwe na arume ma. Duha da ke ngeria uge na ngeria urimu. Duha ku jo. E kale fo. Thank you. Aiya, kale we. E ni ndo ka guku. E ni wage ka wega. Haya wega wa ke. Ndo ka kugira bacha kwa cha jo bamuthi ndi heta meli tatu. Hey, ate bia. Haya ni ko jora joria. Aku muthi mwana kusio. Ni na itika ku gaku. E eko. Ndio mwaki dare kuo. Nimetere ona tiwe kule ya thii. Ndio dare thii ya bia kana mona ngere besha. Na ndio na hano wa ndiku mulutu wa wira. Ukiraga stare he wo. Ona tiwe ile tu wa wira. Eh moire tu. Yo. Bana mosio yo. Avili okiraka. Augire oka wa ine. Hai utike yo ndogo mo oka ndira soka tha inge. Ngore besha cha kuha kana ngore le thii. Ndio dare na ndiroka. Na ndigo thaka na inywe. I'm serious. Ni Guadi, oye, me. Gan, ah, Luis no le hago. La que toque. La que toque. Mira, ven, aquí. Ma, ya va a tener una boda de dos, de Eh, ida wa mogi da chokete. Ndi akona ne kusokere kona pesa kana. Ha, nda aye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 . Dina no wagera na methenge. Eh, no nda da ida kwa goko. Eh. Isi ya digital. Themenye. Ina kare metha ya mutheba u irahutia kambireri ya guthi. Hi? Na ginya ru iki niki uratigira haha. Eh, no nda ne kana kare ga kwa kanini ge guthakaga nayo. Dogatere gukare ngikore besa kana ngore rithiti nyugukora na ninge gukare unana ni akwa kambuni nyugukora ni ndathi ni ndoka ndai kamera 30 ni nicio ndagutigira ni nyugukora nyugukora were ni ndi ayoka ni akibuya ni mwere oke ona ndiramutigira ni tigireta indo inya tondo ureke ni tigireta ngai so muri rathiti ma ni ndo ukamedi mwere oke ni kiteke pressa kiteke pressa ni ndo ukamedi ha ni kwa ndemugire mugire tu ake goko mugire kwa wewe ni kolika mugire ha ndo ni gwada gatirire wa siku ni gwada uko mbere ngidimira kwa tano kwa tano ndo wa wewe kai kuthuru ngere kwa Ndio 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 nd
Mamma, I'm not going to go to the house. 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 I